Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Balokar Official. Kali ini saya makan ini ya, beli di warteg. Ada kangkung, teri, terus ini gorengannya, bakwan sama tempe, kerupuk, terus ada pisang, nasi. Sebelum makan berdoa dulu. Kita coba kangkungnya. Bismillah. Enak. Minum dulu.
Terima kasih. Kita ketemu lagi di next video mukbang selanjutnya. Wassalam.